Tau txiv tub nkeeg lub neej thiaj li tsis nce tes. Yog ib txoj me neej neeg los yog ib txoj me lus tham pem uas muab thiab sau tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj thiab. Ua koj tsaug ntau uas koj tseem xaiv kuv yog tus los tham koj lub me neej los yog koj txoj me lus tham pem ntawm no thiab. Thiab thov coj thiab caw tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus, thov nej ua siab ntev nrog kuv koom thiab mloog tus niam tsev ntawm no. Nws lub me neej thaum pib seb yuav pib li cas thiab thaum xaus nws ho yuav xaus mus li cas thiab. Thiab yog hais tias koj yog ib tug phooj ywg los tshiab nyob rau kuv tshooj YouTube ntawm no, thov koj pab mus nias tiv tam los yog subscribe rau kuv thiab. Tus niam tsev ntawm no nws tau hais tias, hnub no kuv yuav muab kuv lub me neej coj los sau los yog tham ua ib txoj me neej neeg, es kuv yuav tsis noj leej twg nkauj tsis tuav leej twg npe, txawm hais tias kuv yuav hais raug leej twg lawm los thov tsis txhob xav li cas thiab tsis txhob muab ua teeb meem. Tsuas yog muab coj los tham ua ib txoj me kev lom zem rau txhua leej txhua tus mloog laug lub caij lub nyoog xwb nawb. Nyob rau lub sij hawm thaum uas kuv thiab kuv tus txiv wb yuav sib ntsib, thaum ntawd kuv muaj hnub nyoog 14 mus rau 15 xyoos xwb. Kuv tseem yog ib tug me nyuam ntxhais twb tsis tau paub tab pes tsawg, tab sis kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus me ntxhais hlob. Kuv kuj muaj ib tug nus hlob kuv thiab, tab sis nyob rau ntawm cov ntxhais ces kuv yog tus hlob. Kuv muaj peb tug niam hluas yau kuv, ho kuv muaj ob tug nus yau kuv thiab kuv tus tij laug. Thaum no kuv yog kuv niam tus me ntxhais hlob, kuv niam kuj txib txib kuv ua hauj lwm thiab kuv kuj xyaum xyaum nrog kuv niam ua paj ntaub ua ub ua no thiab. Thaum no nws yog lub caij uas cov ntxhais hluas nkauj nyiam nyiam tham hluas nkauj nyob rau sab teb chaws Amelikas. Kuv kuj ntsib kuv ib tug hluas nraug nyob rau sab teb chaws Amelikas nyob rau xyoo 30 no thiab. Lub 30 no peb kuj mus pov pob, kuv yog ib tug ntxhais zoo nkauj rhib loj siab ntshua, zej zog neeg ntej toj qaum pes cav tshaj nyob rau lub sij hawm ntawd. Thaum no kuv thiab kuv ib tug viv ncaus kwv tij wb kuj mus pov pob nyob rau ntawm lub tshav pob. Lub sij hawm no peb tseem nyiam nyiam los pov pob es nyias pov nyias zos xwb, kuj tsis tau muaj tshav pob loj heev thiab. Hnub no wb pov pob ib tav su, kuv kuj ntsib kuv tus Hmoob Mes Kas, nws kuj los nrog wb tham tham. Kuv tus Hmoob Mes Kas ntawm no, nws los nrog nrog kuv tham ib pliag ces nws nyiam nyiam kuv, rau qhov tias lub sij hawm ntawd yus kuj txawj hais kwv txhiaj ua dog dig ces ua rau Hmoob Mes Kas deev Hmoob Mes Kas siab ces Hmoob Mes Kas nyiam nyiam heev. Tab sis mas lub sij hawm no kuv tham kuv tus Hmoob Mes Kas los mus tau ib lub xyoos xwb ces kuv txawm ntsib kuv tus txiv. Kuv tus Hmoob Mes Kas thiab kuv wb txoj kev nkauj kev nraug txawm nws nyob rau ib sab ntuj kuv nyob rau ib sab ntuj xwb. Lub sij hawm no peb tseem tham cov xov tooj niam lej tsis tau pom ntsej muag tsis tham xab maim li tam sim no. Nws thiab yus txoj kev sib nco yeej muaj tshaj plaws thiab kuv tus Hmoob Mes Kas ntawm no hlub hlub kuv heev. Ib lub hlis twg nws xa nyiaj los ib zaug nws yeej tsis pub kuv mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv ua liaj ua teb. Nws hais tias nws hlub hlub kuv, nws tsis xav pub kuv mus ua liaj ua teb es kom kuv nyob twj ywm hauv tsev. Nws mam li xa nyiaj los pab kuv, pab cov yau tib si, nws hlub kuv tshaj thiab nws kom kuv nyob tos. Kuv tus Hmoob ntawm no, nws tsis pub kuv mus yuav txiv, nws kom kuv nyob tos kom txog thaum kuv muaj 18 xyoo, nce rau 19 xyoo mus rau 20 xyoo nws yuav rov qab los yuav kuv. Vim tias kuv lub hnub nyoog tseem mos heev, yog yuav los tsuas yuav cia xwb ces nws nco nco kuv heev li, nws tsis tau kam yuav. Es cia wb ua nkauj ua nraug kom txog thaum kuv muaj hnub nyoog 20 xyoo nws mam los yuav kuv. Kuv kuj tau nyob tos nws thiab ua zoo rau nws heev, tab sis mas muaj ib zaug peb muaj ib tug niam hlob lawv ua tshoob, lawv tus ntxhais mus yuav txiv nyob rau sab uas kuv tus txiv lawv nyob ntawd. Kuv tus txiv mas nws nyob ib lub zos deb deb heev, mus li ntawm ob hnub kev yog caij tsheb mus. Thaum no ces peb tus niam hlob tus ntxhais ntawd kuj mus yuav txiv nyob rau sab ze nram kuv tus txiv lawv. Ces lawv kuj tau tuaj ua tshoob, kuv tus txiv lawv kuj sib caum tuaj. Kev ua tshoob ua kos yog hais tias mus deb deb ces lawv nyiam coj ib co tub hluas thiab coj ib co ntxhais los yog ib co niam tsev mus pab ua noj ua haus. Lawv kuj tau coj ib co niam tsev thiab coj kuv tus txiv lawv ib co tub hluas tuaj pab ua hauj lwm thiab. Thaum no kuv los kuv kuj mus nrog kuv tus niam hlob lawv ua zaub ua mov noj ces kuv txawm mus ntsib kuv tus txiv. Nws tuaj pom kuv, kuv zoo zoo nkauj thiab ib tug neeg loj siab ntshua. Nyob rau lub caij thaum uas peb loj hlob ntawd peb kuj tsis tau txawj tham tshuaj kom zoo nkauj. Koj zoo li cas lawm ces zoo khoom tham ma xaj xwb yeej tsis teej tuas li. Ces yog zoo nkauj li ntawd ces lawv yeej qhuav qhuav kawg nkaus li. Ces lawv ho hais ces kuv tus txiv nws txawm los nrog kuv nyob wb sib tham pem ib pliag xwb. Nws cia li hais rau kuv hais tias nco thiab nyiam kuv tag npaum no es tsam nws mus tsev nws nco nco kuv. Kuv los kuv yog ib tug neeg uas txawj txawj hais lus, kheev kheev hais lus thiab kuv kuj nrog nws tham tham. Nws txawm hais rau kuv tias yog muaj siab tiag kuv puas kam nws tuaj coj kuv mus nrog nws nyob. Kuv hais rau kuv tus txiv tias koj thiab kuv wb nyuam qhuav sib ntsib ib pliag zoo li npau suav xwb, wb twb sib tham txog txoj kev sib yuav. Koj txhob maj cia rau ob peb lub xyoos kom wb sib swm sib paub tshaj qhov ntawm no thiab. Nws hais rau kuv hais tias wb sib ntsib ib hnub no xwb kuv twb swm koj thiab nyiam koj heev lawm. Yog li ntawd koj puas kam kuv mus rov qab tuaj, kuv yuav tuaj coj koj nrog kuv mus. Kuv hais rau nws hais tias cia wb ua phooj ywg ib ntus kom ntev ntev kom wb sib sib swm tso. Nws hais npaum cas los kuv tsuas teb tib lo no rau nws xwb, kuv yeej tsis kam teb tias kam yuav nws li. Dhau tom qab ntawd nws mus tau ib lub hlis rau ob lub hlis xwb ua cas muaj ib hnub kuv tus txiv txawm kom yuav tuaj txog ntawm peb qhov rooj. Lub caij no mas yog lub caij mus ua liaj ua teb, tab sis mas kuv tus hluas nraug nws yeej tsis pub kuv mus li. Nws hlub hlub kuv ces nws xa nyiaj los rau kuv thiab xa nyiaj los rau kuv niam lawv ntiav zog ua liaj ua teb xwb. Ces kuv kuj xa cov nyiaj ntawd mus pab kuv niam lawv ua liaj ua teb, kuv kuj nyob nrog nws tham xov tooj xwb ces kuv tus hmoob txawm tuaj ntsib kuv. Thaum no kuv tus txiv ntawd nws tuaj ntsib kuv, nws nyiam nyiam kuv heev, nws hais tias zaum no nws yuav coj kuv mus kom tau. Nws mus zaum tas los nws nco kuv thiab kho siab dhau lawm es zaum no kom kuv yuav nws. Kuv hais rau nws hais tias cia wb ua phooj ywg ib ntus tso, yog koj maj npaum no kuv yuav tsis kam tham koj. Ces kuv tus hmoob Meskas los pheej hu xov tooj los rau kuv tas zog, ces thaum no kuv pheej mus tham nyob rau tom txaj. Nws npau npau taws ces nws tab ncig mus ncig los, kuv tham tag kuv kuj los nrog nws nyob. Nws tuav nkaus kuv sab tes, nws yuav coj ces txawm yuav coj, kuv thov thov nws tias kom nws tsis txhob ua li no, tsis muaj leej twg nyob hauv vaj hauv tsev lawm. Es tshuav kuv cov yau lawm xwb, kom nws txhob ua li ntawd, tsam wb mus lawm tsis muaj leej twg zov lawv. Yog tias nws hlub thiab nws nyiam kuv tiag tiag kom nws kav tsij mus tsev. Es lwm zaus yog nws yuav coj kuv mam li nrog nws mus kom kuv npaj siab tso. Kuv tus txiv thiab kuv wb yeej tsis tau sib tham ntev, tsis tau sib tham ntau li. Tab sis nyob rau ntawm nws tus kheej los yog ib tug neeg uas loj siab ntshua zoo zoo nraug heev. Nws twb muaj ib zaug poj niam lawm tab sis nws yeej tsis qhia rau kuv paub, nws tsuas hais tias nws tsis tau muaj xwb. Kuv los kuv yeej tsis nco qab xav dab tsi vim rau qhov kuv tus txiv ntawm no nws hluas hluas thiab nws zoo nraug loj siab ntshua. Kuv kuj xav hais tias tej zaum nws tsis tau muaj poj niam ib yam li nws hais xwb. Thiab nws nyiam nyiam kuv heev, nws ua zoo, nws hlub hlub kuv heev, txoj me kev zoo, lo lus zoo. Nws tuaj nrog kuv nyob tau ob peb hnub ntawd xwb, nws muab nws txoj kev hlub, nws lo lus zoo, nws lub siab dawb paug pub tag nrho rau kuv. Nws ua zoo zoo, ces kuv kuj xav tias tej zaum nws hlub thiab nws nyiam kuv tiag tiag, thiab nws yuav yog ib tug neeg siab zoo, lub coj tus zoo li ib txwm nws coj rau kuv no. Thiab ib txwm kuv yeej tsis tau tham dua ib tug hluas nraug Hmoob Nplog, kuv loj los mus kuv cia li tham kiag kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas ntawm no xwb. Kuv tus txiv nws ntxias ntxias kuv heev, wb txoj kev nkauj nraug yeej muaj puv npo wb txoj me kev hlub puv npo lawm. Zaum no nws tsis kam mus tsev, nws tuaj nrog kuv nyob tau ib as thiv nkaus. Kuv kuj muaj kuv cov yaus thiab kuv txiv lawv ib hnub tej ntawd ob hnub lawv kuj los tsev ib zaug. Nws kuj tuaj nrog kuv nyob nruab hnub ces hmo ntuj nws rov qab mus pw tim tsev so lawm. Zaum no nws yuav mus tsev, nws cog lus khov khov rau kuv hais tias koj dag kuv nco koj dhau lawm. Kuv mus zaum no, kuv yuav rov qab tuaj coj kom tau koj mus nrog kuv nyob, vim rau qhov hais tias kuv tsis tau hlub dua ib tug neeg ntxim hlub thiab zoo nkauj li koj. Kuv tsis tau pom dua ib tug poj niam txawj hais lus thiab zoo nkauj ntxim hlub npaum li koj, loj siab ntshua li koj. Koj nyob twj ywm tos kuv, kuv mus zaum no kuv yuav rov qab tuaj yuav koj. Kuv los kuv kuj tsis paub tias xyov nws nyiam kuv tiag los nyiam dag, kuv kuj lam teb raws txoj kev nkauj kev nraug. Vim rau qhov kuv tus Hmoob Meskas nws los yeej cog lus khov khov rau kuv heev lawm, ces kuv kuj hais rau nws tias ua li ntawd los ua li ntawd. Kuv xav tias lam dag nws thiab lam tso dag ua si xwb, tej zaum nws yuav tsis ua tiag tiag. Thaum no kuv tus txiv nws mus tau ib lub hlis ntau xwb nws tig loo rov qab tuaj. Nws yuav tuaj, nws hu xov tooj rau kuv tias kom npaj, nws yuav tuaj coj kuv mus nrog nws nyob. Thaum no kuv niam khoo khoo kuv heev, kuv niam tsis pub kuv tham ib tug Hmoob, tab sis kuv tus Hmoob ntawm no nws tuaj lub sij hawm uas kuv niam lawv twb tsis nyob ces kuv los kuj tsis qhia rau kuv niam thiab. Vim rau qhov tias kuv niam khoo khoo heev ces kuv yeej tsis qhia tsis pub rau kuv niam paub li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus txiv rov qab tuaj txog ntua, nws tuav nkaus kuv sab tes. Nws hais rau kuv tias mus wb mus, koj dag kuv tau npaum no lub hli, kuv mus ua noj ua haus kuv yeej tsis qab siab ua noj ua haus. Es koj cia li nrog kuv mus xwb, zaum no li cas los kuv yuav muab koj coj mus kom tau. Thaum no nws tuav rawv kuv sab tes tsis tso, nws ua tiag tiag lawm ces kuv pib ntshai nws. Kuv hais rau nws hais tias koj thiab kuv wb lam sib tham xwb. Kuv twb tsis paub koj lub neej, kuv twb tsis paub koj tsev neeg, kuv twb tsis tau pom koj vaj koj tsev. Cia wb sib paub kom zoo tshaj qhov no es wb mam sib yuav. Nws hais rau kuv tias kuv lub tsev nyob deb heev, tsis muaj hnub koj mus pom txog li yog koj tsis kam mus yuav kuv. Kuv hais rau nws tias kuv yog ib tug ntxhais nyob rau yav nroog no kuv tub tub nkeeg, kuv tsis txawj ua noj ua haus lawm los nws lav tag nrho txhua yam. Nws hais tias mus mam li qhia, nws nyiam kuv dhau lawm, txawm kuv yuav tsis txawj ua noj ua haus, nws mam li ua rau wb noj wb haus, nws hlub kuv dhau lawm es kom kuv cia li nrog nws mus. Thaum no kuv ntshai nws ces kuv cia li pib ntshai, kuv chua kiag kuv sab tes kaw kiag qhov rooj kuv mus nyob hauv tsev lawm. Nws los hu hu kuv ntawm phab ntsa, kuv yeej tsis quav ntsej li. Hmo no kuv niam thiab kuv txiv lawv los kuj tsis nyob tsev tag lawm. Lawv nquag nquag mus nyob liaj nyob teb ces tshuav kuv cov yau thiab kuv lawm xwb. Nws los seev yees ntawm kuv sab phab ntsa, nws hais rau kuv tias kuv nco thiab nyiam koj dhau lawm. Koj tsis hlub kuv, koj tsis nyiam kuv, koj tsis qhia thaum uas kuv tsis tau hlub koj. Koj tsis hais puag thaum wb nyuam qhuav sib paub es niaj hnub no kuv lub neej txoj sia kuv muab cog tag nrho rau koj. Es ua cas koj tseem ua li no rau kuv thiab tawm tuaj wb mus. Kuv ntshai nws lawm lauj. Thaum no kuv tus Hmoob Meskas pheej tseem hu tas zog los rau kuv thiab ces kuv pheej teb kuv tus Hmoob Meskas. Kuv kauv pam kuv pheej nrog kuv tus Hmoob Meskas tham, nws hais tias yog ua cas los kuv kuj tsis qhia rau nws thiab. Tag kis pom kev kiag xwb, kuv cov me yaus los yuav mus kawm ntawv, kuv kuj sawv los ua tshais ntxov rau lawv noj. Kuv mus nqa taws xwb, kuv mus txog ntua ntawm tsev taws kuv xav tias nyaj nws yuav tsis nyob lawm. Cas nws cia li tuav nkaus kuv sab tes ua kuv ntshai kuv quaj qw kiag, nws hais tias kom kuv tsis txhob ntshai, es nws yuav coj kuv mus nrog nws nyob, ces nws cia li muab kuv chua mus lawm lauj. Thaum no kuv txaj txaj muag thiab kuv yeej tsis qw. Kuv chua thiab kuv ua lub ntsej muag thim xem tag, kuv yeej tsis kam mus ua nruj nriaj nruj nriaj, nws rub kuv npaum cas los rub tsis tau. Nws muab kuv kwv hlo, nws chua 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 kuv mus ti nkaus tim kev tsheb. Thaum no kuv hais rau nws tias cas nws siab phem tag npaum no, es nws yuav ua kom tau kuv xwb es xyov nws puas hlub kuv los nws hais zoo zoo rau kuv, kuv txawm yuav ntaus nws npaum li cas los nws ua siab ntev ntev ntxias kuv. Thaum no kuv los tsis los los nws twb muab kuv chua chua txog tim kev no es twb yuav pom kev ces kuv kuj tsis kam rov qab mus lawm thiab. Kuj ua ib siab hlo hais tias los tsis los, zaum no kuv twb los mus lawm. Es mus ua kuv lub neej kav liam kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas, txawm yuav sib hlub sib nco npaum cas los xyov nws lub neej tim ub nws muaj poj niam los tsis muaj, es nws dag kuv nyob tau npaum no lub xyoo los nws twb tsis los yuav kuv li thiab. Kuv kuj ua ib siab hlo nrog kuv tus txiv no mus, ua cas yuav mus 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 lawm ploj qab ntais tsis txawj txog lawv lub tsev li. Wb mus ob tom tsheb wb mam li mus txog ntawm lawv lub zos. Ua cas mus txog lawv lub zos es yuav nyob rau ib lub niag zos xu doj xu das nyob npab npab noog heev li. Es tej me niam txiv zej tsoom tseem nyob rau lub neej qub qab es niaj hnub no tag ces mus ua teb xwb. Me qaib me npua lawv tseem tso rau hauv zej hauv zos, lawv yeej tsis tau kaw rau nkuaj. Tej nyuj twm lawv tseem khi rau tej ntug zos thiab cia nws noj zaub raws tej ntug zos xwb. Lawv kuj tsis tau coj mus rau tshav yuav muab kaw li, yeej tso pawg lug rau hauv zej zos xwb. Thaum no kuv tus txiv wb los nyob tau ib as thiv, lawv kuj mus fij xov vim deb deb kawg nkaus ces lawv kuj xov tooj mus thov txim rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Thaum kuv niam paub tias kuv yuav kiag kuv tus txiv no lawm, kuv niam chim chim rau kuv heev li. Kuv niam quaj li quaj xwb, kuv niam txiav kuv tu nrho tias tu siab rau kuv dhau lawm. Lub neej txom txom nyem es tsis pab kuv niam lawm, yog kuv yuav kuv tus txiv Hmoob Mes Kas, kuv niam lawv lub neej yuav zoo. Es tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd los quaj quaj rau kuv niam kawg nkaus, mas kuv niam haj yam chim rau kuv los kawg kuv twb los lawm ces kuv ua ib siab hlo los ua kuv lub me neej. Thaum no kuv tus txiv thiab kuv wb twb sib yuav tau ib lub hlis. Kuv sim swm ib co niam tij lawv mam li ntxhi rau kuv hais tias koj tus txiv ntawm no nws twb yuav ib zaug poj niam. Qhov uas nws tus poj niam nrog tsis tau nws nyob vim nws yog ib tug neeg ntau ntau poj niam thiab tsis khwv noj khwv haus. Thaum uas nws tsis ntaus lawm los nws yeej tsis khwv noj khwv haus, yog koj txhob hais ntau hais ces ntaus xwb. Ces nws tus poj niam ntawm no nyob tsis taus kuj khiav lawm thiab nws tu tu nkaag heev. Txhua tsav txhua yam txawm phem npaum cas los tshuav qhov tub nkeeg tseem phem tshaj lawm thiab yeej tsis khwv noj khwv haus li. Es cia koj sim yuav seb nws ho nyiam nyiam koj es seb nws ho puas pab koj. Tab sis thaum kuv nyuam qhuav yuav nws no, nws hlub hlub kuv, nws ua txhua tsav txhua yam. Kuv kuj xav tias ntshe lawv khib khib es lawv lam hais xwb, kuv yeej tsis ntseeg lawv tej lus hais li. Kuv tus txiv wb sib yuav, kuv thawj thawj tug me nyuam thiab kuv thawj thawj plab me nyuam no nws hlub kuv tshaj plaws. Nws pab pab kuv heev, nws cia kuv nyob ntau xwb, kuv kuj xav tias tej zaum luag tej lam tshum wb lub neej. Lawv pom wb sib sib hlub es lawv lam tshum kom wb txhob sib hlub xwb. Kuv niam siab qees hlub kuv tus me txiv los tau ib lub xyoos ntau. Tom qab uas thaum kuv pib muaj kuv plab me nyuam thib ob, kuv tus txiv ntawm no nws pib ua phem zus rau kuv lawm. Nws ua phem phem heev, nws tub tub nkeeg, koj tsis hais ces zoo, koj hais ces nws npaj muab koj ntaus xwb. Yeej tsis pab ib yam dab tsi thiab li, tab sis koj yeej qhia tsis tau rau kwv rau tij. Koj qhia ces koj npaj mag ntaus nkaus nkaus xwb, kwv tij yeej hais tsis tau ces kwv tij yeej tsis hais wb li. Nws ua phem tshaj plaws rau kuv, nws ntaus li ntaus xwb los koj yeej mus qhia tsis tau rau leej twg, koj qhia kiag yog lawv tuaj hais kiag nws, ces nws haj yam ntaus koj. Ces kuv ntshai ntshai, kuv ua ib siab niam siab qees hais tias hlub kuv tus me nyuam thiab ua lub neej kom kawg. Thaum ntawd ruam ruam es tsis paub xav tias tus txiv tsis zoo thiab tsis hlub lawm ces rov qab. Luag tej laus tias kom rau rau siab ua neej es kom txhob tau ua poj nrauj, ces ntshai raws lo lus no tsis kam ua poj nrauj. Nws tsis zoo li peb cov ntxhais nyob rau lub sij hawm tam sim no es lub neej mus kiag ib ntus tsis zoo ces khiav kiag rov qab. Yus saib niam txiv tej lus muaj muaj nqis heev li, lawv ntuas yus lawv hais tias kom mus ua siab ntev. Txawm li cas los hlub tej me nyuam es muab yus txoj sia khuam kiag rau tej me nyuam, tus txiv txawm yuav zoo li cas los kom rau rau siab ua neej ces yus rau siab ntso ua yus lub neej xwb. Thaum no kuv tus txiv nws ua phem phem rau kuv es tsis paub khiav li, cia li lam ntoog lam ntoog. Los txog ntua rau thaum uas kuv yug tau tsib tug me nyuam, kuv yug tau peb tug ntxhais ho ob tug tub. Kuv lub neej kuv ib plab me nyuam lawm los kuv yeej txawm mus ua kuv hauj lwm me liaj me teb, kuv ua tag nrho ib puas tsav yam. Nws txawm yuav pw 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 pob ntseg pluav tag, koj yeej hais tsis tau nws ib los li, koj hais ces koj mag ntaus xwb. Kuv niam kuv txiv nyob deb deb, yus hu xov tooj mus qhia lawv es yus ntshai ntshai, ib tsam lawv nyuaj siab, ib tsam lawv ntshai poob siab rau yus lub neej. Tsam lawv nyuaj siab es lawv laus laus lawm, yus txhawj txhawj lawv kawg, yus hu mus los yus yeej tsis qhia ib yam dab tsi. Kuv niam lawv hais rau kuv tias, me ntxhais, vauv pom hlub koj es nws pom pab koj ua noj haus. Los yus niam muab kiag txoj kev dag los hais rau kuv niam tias nws pab pab kuv thiab nws hlub hlub kuv heev. Kuv niam lawv yeej tsis paub ib yam dab tsi txog kuv lub neej, kuv los yeej tsis qhia rau lawv vim kuv xav xav kom kuv lub neej zoo rau lawv hnov. Kuv niam hais rau kuv tias yog vauv hlub hlub kuv, kom kuv ua tib zoo ua kuv lub neej es tsis txhob ua phem. Es kuv niam lawv thiaj li muaj lub chaw vam khom thiaj muaj lub chaw poob. Kuv kua muag ntws si los kuv yeej tsis qhia kuv niam li. Kuv lam yuav kuv tus txiv tau npaum no lub xyoo xwb, kuv niam qhuav tuaj saib kuv niam lawv ob zaug xwb, ib ob xyoos mam tuaj ib zaug xwb. Thiab nyob deb deb ces kuv niam lawv yeej tsis hnov xov txog kuv lub neej, kuv los kuv npog tuag nthi vim kuv tsis xav pub kuv lub neej phem rau kuv niam lawv paub. Nim ua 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 es los txog ntua rau thaum yus yug me nyuam tag no los nws yeej tsis pab kuv li. Kuv niam hais rau nws thaum twg los nws muab lub nrig thiab lub ncaws taw los hais nrog kuv xwb, kuv txoj me kev khwv kuv txoj me kev tiv. Es tej me nyiaj txiag uas tau ces yog koj muag me qaib me npua nyob rau yav npab noog no tu tu tau qaib tau npua heev ces kuv muag qaib muag npua thiab ua nplej muag nkaus nkaus xwb. Tab sis koj tsis muaj tus me txiv ntaus thawj hlo, koj txawm yuav nquag npaum cas los koj daim me teb yeej tsis npaum li daim muaj tus txiv nrog koj ua nawb mog. Tej me ntoo loj ntoo hnyav tsis muaj tus nrog koj kwv tsis muaj tus nrog koj txiav ces koj yeej ua tsis tshua tau ntau npaum li koj muaj tus txiv ntaus thawj hlo. Kuv tus txiv ntawm no tub tub nkeeg heev li, kuv los kuv yeej tsis rhuav nws ib zaug li thiab. Ces thaum no nws paub paub tias kuv ua tau tau lawm, nws yeej tsis pab ces txawm tsis pab tiag tiag li, pw ces txawm pw tiag tiag xwb. Kuv thiab kuv cov me nyuam peb mus ua liaj ua teb es kuv niam zoo li tus maum aub los yog tus maum npua es niam coj tag nrho ib zaug niag me nyuam caum dwb daws mus rau lub tsev no dhau plaws rau lub tsev tod. Koj yuav mus noj ib pluag qhov twg mas luag ntshai ntshai koj pab me nyuam heev li, luag yeej tsis hu koj ib sim neej. Teb chaws tsis nyiam, yus tus txiv los tsis pab, lub me neej khuam ntab khuam ntu. Kuv niam xav tias kuv hu kiag mus qhia kuv niam lawv seb lawv puas pab kuv. Kuv niam tig kiag mus saib kuv cov me nyuam. Kuv xav kiag tias ntuj, ua cas kuv yuav mus kuv tsis mus thaum kuv tseem ib tug me nyuam ob tug me nyuam ntawd xwb. Niaj hnub no es tsheej niag pab no yog kuv tseem mus thiab leej twg yuav pub rau noj leej twg yuav hlub. Kuv tseem nyob kiag no xwb lawv twb tsis nyiam, lawv noj cais npho, lawv noj lawv tsis hu. Es kav liam los ua ib siab zov kuv cov me nyuam, es txawm lub neej zoo li cas los dai kiag rau kuv cov me nyuam, txhob xam tias muaj kuv tus txiv kuv thiaj ua tau lub neej. Xam tias lam yuav nws los thaiv peb ntim zej ntim muag xwb, es nws txawm tsis pab los kav liam. Muab kiag lub xov tooj los saib, yuav hu tig loo saib cov me nyuam tag nrho, ces ua ib siab los nias siab qees tsis qhia rau kuv niam lawv. Kuv yeej tsis kam tuaj mus saib kuv niam lawv vim kuv tus txiv nws tsis tshua nrog kuv tuaj mus, ces tuaj mus pom lawv ua rau yus poob poob kua muag heev ces kuv ntshai kuv niam lawv paub. Es kuv niam ua lub neej ua ib sab ua niam ib sab ua txiv, es niam coj tej me nyuam mus nrog kuv khwv noj khwv haus, kuv los ua kuv lub neej tau 10 lub xyoo ntau mus rau 11 xyoos ntawd. Kuv tus me ntxhais hlob nws twb paub paub tab ua dog dig nrog kuv mus ua liaj ua teb, nws ua tsis tau hnyav los nws twb paub ua dog dig. Ho cov me yaus ces koj niam coj tsheej niag pab mus tuav nplej mus ua si nyob rau tom teb. Tu tu siab kawg los kawg tus txiv tsis pab es koj lub me neej niam tsis nce tiag tiag li los tshuav koj cov me nyuam. Kuv tu siab rau kuv tus kheej tshaj plaws tias cas kuv tsis mus thaum uas kuv tseem ib tug me nyuam xwb. Es niaj hnub no yug tsheej pab me nyuam li no es mus ntshe yuav tsis muaj tus hlub. Es niam muab lub neej khuam rau kuv cov me nyuam, muab txoj sia cog kiag rau lawv. Tab sis kuv niam los saib kuv es nrab neej li no xwb, kuv yuav ua cas laj ua lub neej mus txog hnub xaus. Tab sis hlub hlub cov me nyuam kawg, tej tug me ceb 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 muag los ntswg li, ces hlub hlub lawv ces kuj ua ib siab tiv qees nyob. Kuv tus txiv ntawm no, nws kuj nrog koj mus liaj mus teb, tab sis nws mus pw, nws yeej tsis muaj ib zaug yuav mus pib lub luag qoob luag loo rau koj. Koj noog nws los nws hais tias ua li koj paub xwb, es kuv nkees nkees li kuv yuav mus pw. Koj hais nws ntau ces nws hais tias seb koj puas xav pom kuv kom kuv nrog koj nyob ntawm no, seb puas xav tau kuv ua nej luag xwb. Hais ntau tshaj qhov no kuv tsis nrog nej nyob. Ces koj niam siab qees lawm xwb, koj lam mus ua teb los quaj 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 qhov muag tsis pom kev. Tej thaum es kuv niam seev yuj yees txog txoj me kev tuag hais tias yuav tuag los niam saib tej me nyuam los ua yus lub chaw dai siav lawm xwb tiag tiag li es tuag los tuag tsis tau, rov qab los rov tsis tau. Thaum no peb tus niam hlob ntawd tus ntxhais lawv nyob ib lub zos ntawm peb sab tod, ces nws kuj paub kuv lub neej ua rau ua dig, ces nws txawm mus qhia rau kuv niam lawm. Muaj ib zaug kuv niam hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias, me ntxhais, koj lub me neej es cas koj niam mus ua npua tiv aws txog niaj hnub nim no? Es ua cas koj tsis qhia rau koj niam li? Es yog koj qhia kuv paub ntshe kuv twb tuaj coj koj puag thaum koj tseem niam qhuav mus ua koj lub neej lawm. Kuv quaj quaj rau kuv niam tias, kav liam os kuv niam, niaj hnub no nyob tsis nyob los kuv twb nyob los laus nkoos li no. Kuv txawm rov qab los los ntshe yuav tsis tau ib tug zoo zoo, es kav liam kuv lam muab kuv txoj sia khi kiag rau kuv cov me nyuam. Es nws tsis pab kuv los tsuav nws ua lub taub hau txiv nyob ntawd nws txhob mus tham hluas nkauj, zoo rau qhov nws tsis tham hluas nkauj xwb. Tshuav tib qho no kuv thiaj nyob tau, yog nws txawm tham hluas nkauj thiab ntshe kuv haj yam nyob tsis tau, es nws txawm ua lub taub hau txiv rau kuv cov me nyuam ces kav liam os kuv niam. Es koj xam kiag hais tias tsis muaj kuv, koj yug tsis muaj kuv, kuv ua lub neej tiam no kuv pab tsis tau koj ib yam dab tsi, ua tsis tau ib txoj kev zoo rau koj. Es kuv lub neej tiam no kuv yuav tsis rov qab los, kuv yuav muab kuv lub neej cog kiag rau kuv cov me nyuam, tuag los kuv yuav tuag rau nram no. Kuv yuav tsis rov qab los ua poj nrauj nyob rau tom ob. Kuv niam quaj quaj rau kuv, thaum no kuv niam paub tias kuv lub neej tsis zoo, kuv niam tu tu siab. Tab sis li cas los yog yus niam, lawv hlub hlub yus ces kuv niam kuj tseem xa xa nyiaj tuaj rau kuv thiab. Kuv niam los ua kuv lub me neej khuam ntab khuam ntuv, es niam muab txoj sia dai kiag rau cov me nyuam thiab cov niam pog lawv los kuj hlub hlub kuv thiab, ces kuv muab kuv lub neej txoj sia dai cog rau lawv tag nrho. Kuv tus txiv, kuv yeej tsis nco qab tias muaj nws, kuv yeej tsis nco qab xam nws kiag li vim rau qhov nws yeej tsis pab. Es kuv lub me neej tu tu siab kawg vim rau qhov tias tau tus me txiv tsis pab es niam txiv tu tu siab. Lub me neej niam tsis nce tes los khwv tau 10 tawm lub xyoo no yeej tsis muaj txog ib lab ib kis nyiaj cia, tsuas tau qhov mov noj hnub no tag kis xwb. Tau mov noj tau tej me qaib me npua nkaus nkaus xwb, yuav kom lub neej nce caum tej niam ntxawm thiab caum tej viv tej ncaus ces yeej tsis cawm lawv li. Kuv tej viv tej ncaus lawv tej neej zoo tag. Es tu tu siab kawg li nawb, es vim yog yus txoj me kev ruam es niam ua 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 los txog niaj hnub niam no twb ntse lawm ces twb laus lawm. Thaum koj ntse lawm koj tej me tub me nyuam loj tag koj twb ua tsis tau ib yam dab tsi, koj yuav rov los rov tsis tau. Es niam ua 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 es chim lub siab dhau lawm zoo li lub me rwj lub me mob es niam ncu ncu ncu, es hnub no kuv yuav muab paim thiab yuav muab coj los qhia rau saum tshooj huab cua no es kom nqeg me ntsis, es kom kuv tsis txhob chim chim, es muab qhia rau saum tshooj huab tshooj cua no tag seb kuv lub siab puas yuav kaj me ntsis. Kuv ib tsoom viv ncaus, nej mloog lawm ntshe nej yuav tias kuv ruam thiab tsuas nrog kuv txoj niag kev ruam. Tab sis vim yog yus txoj me kev hlub yus cov me nyuam hlub tuag nthi, koj xav tias koj nyob lawv twb tsis hlub. Koj txawm mus lawm ntshe haj yam yuav ua ntsuag ciaj, ces kuv hlub hlub kuv cov me nyuam kuv thiaj li tsis mus xwb nawb mog. Es thov ib tsoom mloog sawv daws nej tsis txhob hnyo kuv thiab tsis txhob thuam, vim yog kuv hlub kuv cov me nyuam dhau thiab kuv tsis xav ua poj nrauj ntau toj es kuv thiaj li zoo li no. Es niaj hnub no lub neej tseem zoo li qub, yeej tsis hloov pauv tsis ntxiv qhov twg li, los yuav mus tsis taus lawm ces lam ua cov lwj sib ib, lam ua npua tiv aws nyob txog hnub tuag seb yuav zoo li cas. Es kuv thov hais rau peb ib tsoom me ntxhais Hmoob, koj yuav mus yuav txiv ua tib zoo xaiv koj tus txiv, thiab tsis txhob ruam ruam, thaum luag tsis hlub yus lawm ces kav tsij rov qab es tsis txhob ua li kuv nawb mog. Es thaum laus laus li no lawm, mam li xav tau mam li nco tau tias yuav thim rov qab ces twb thim tsis tau vim me tub me nyuam loj tag lawm. Es zoo tshaj plaws yus lub neej tus txiv tsis hlub lawm ces kav tsij rov qab tsis txhob ua npua tiv aws zoo li kuv nawb mog. Es hnub no ruam cia kuv ib leeg ruam, phem es cia kuv ib leeg phem xwb. Kuv tsoom me ntxhais Hmoob, leej twg tsis hlub nej ces kav tsij rov qab xwb nawb mog. Koj lub neej yav thaum uas koj nrog koj tus txiv no rau tom ntej tseem ntev tshaj koj nrog koj niam thiab koj txiv lawv nyob. Yog koj tus txiv tsis hlub koj ntsuas tias ua tsis tau neeg ces rov qab zoo dua qhov koj yuav nyob li kuv nyob nawb mog. Ua tsaug ntau tus me niam tsev, koj lub me neej tu tu siab kawg. Es kuv muab tham lus li no, txawm kuv hais qhov twg tsis yog li koj hais thiab tsis yog li koj muab tuaj, muaj qee yam koj hais tau tu tu siab, koj xav kom kuv hais kuv ho hais tsis tau raug li koj lub siab los thov koj zam lub txim pub rau kuv. Es kuv muab koj lub neej tham los xaus li no xwb, kuv hais qhov twg tsis zoo los thov kuv ib tsoom phooj ywg thiab tus me niam tsev nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv. Thiab ua tsaug rau kuv tsoom me phooj ywg uas nej tseem koom kuv thaum pib los txog thaum xaus no thiab thov kom nej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb.